Ware ciicooru. Kombo falƴita ma? Kombo ronata? Hey, awa mone an wona e ma munnanoɗaa mayde. Min son ukkike an. Ar inna mi yaltay ɗo. Ar inna mi yaltay ɗo. Andal, hiɗa andi lalle. Hiɗa andi lan gila mi jombaaɗo, hiɗa andi lan mi ɓurtu. Ñande iri wi'etoo ko anawa mi yarata ɓaawo. Arane lan. Mi yanta jiwo, mi yaltata ɗo. Kansi mo foɗanan ko ɓiɗɗin seeɗa. Eyo, nene. Sagal. Na Kansi. Ça va de. Ay, ko ko yiɗa ɗo. Ko moyango Allah ni quoi. Tagaaɗo, kala ko heɓuɗa ka ngurndan ma, jaɓiray fii Allah yewti Annabiijo, parce que kanko waɗi. Kanko kadi ittata quoi. En fait, hannde yi version ji buy quoi, yi situation ko no woni, ñande fii no compliqué de quoi. Donc là, je sais pas quoi faire. Ko mi watta, solution ko honɗum, je sais pas. Hannde ka wonɗen ɗo, niveau mo wonɗen ɗo, ni ko Allah tun waawata sowugol en ɗo quoi. Et je te promets, tout va aller bien, inchallah. Ɗo yo wonde ɗum ara mi sonni e kaalisi. Non, ko ni, ko Allah mo wi, ko moyango Allah ni quoi. Nan suti sonja mo wonduɗa e mum. No satti. Donc, min kadi, mi souhaitano ma o malheur ɗo min quoi, kono ɓay ardini kadi. Ko juulugol toro Allah. Ɗo wona ni lan hannde. Non, ça va aller. Wona ni lan ni, ɗo. Je te promets, ça va aller, chérie. Ok? Awa. Ça va aller. No satti non de, no satti, en fait, na waɗi ko ɓernde ma, na miijo fii mum a feƴƴita. Ye, kaalisi. Non, na andi, na wonaare sa, na wonaare, na miijo fii mayre a feƴƴita quoi. Ka fawtun e Allah. Andi tagaaɗo fof tagaaɗo ko Allah fawto. Naƴoowo, a innay goɗɗo o yaarde paɗe mum ɗen ka nder reedu am. Ɗen suti, ɗen suti, parce que ɓe fof ɓe wuli quoi. Hannde, a yii situation o, bon. Mi sikkano ka début, min mi sikkude tout va bien, maintenant, mi ɗon sikkude lan ni. Mais d'une seul coup, ɗum irtike ɗo, ɗum ardi, ni woniri ni kadi. Mais waɗi effort ji men ɗin fof, meɗen ɓe yii kono kadi ɗum yaltirde. Donc, ɗa anndi nawnaare, sa nawnaare, so tawi woni inde ñawno hara mi weli fii quoi. Mais kala ndaar ɗum inni, way ko mi woyiri situation on, donc. Min tigi mi anndaa ko no muñiri ni quoi, mais inchallah ça va aller. Kaalisina. Kaalisina, min mi haani dey. Jam, a reedan ɗum pompo. Pompo haa cippitoyo kadi. Annay goɗɗo woni e yawde. Tawi ko no mi bonni Allah. Ɗum ɗo wonani lan annde. Si tawi miɗo annduno o anndinaaɗo. Ee, joom Allah anndu kono, ah, to mi wowlude fof. Mi fawike e Allah. Tagaaɗo fof, tagaaɗo ko woni arde no welnani mo. Si ɗen annduno ko arayno, ko arayno, arayno na ɗo wonda en tiiri. Alaa. Kala ko arayno a prépare to fii mum, mais bon, a yii ɓay sago windaaki. Donc, ko ɗum ɗo woni problème on quoi. Si min ni kan a wakkilaaki affaire lekki ki. Haray mi wowli fenaande. Kono lekki alaa heɓaade nani, ay naan feno. Lekki alaa heɓaade few. Lekki alaa heɓaade. Nene, ko adii kon fof taw. Naam. Ko mi toroto on, toro on yaafuye fii comportement mi ñaama non. Parce que nde ñande o yiino seedirɗen non. Mi faami. Donc, haray min tigiri yela an on na yo wowe ɗum. Mi faami. Donc, min ɗum non muusan no moƴƴa. Ko tawde kanko waawi heɓugol cuucal, heɓugol beelol, tawata waawa yewtirgol on ni. Ɗum ɗon muusan no moƴƴa. Aw. Kono ɓay ko onon woni mawɗo on, ko onon feɗete, ko onon muññotoo kadi. Haray ko ɗum mi toro on yaafuye. Aw. Haray ko adii ɗon kadi. Naam. Mi yehii kadi ka ɗowtunoɗon mo to. Fii programme dartugol reedu makko ndun kadi. Donc ɓay mi yehii toon kadi. Naam. Ah, situation woni grave kadi. Ah, hannde kadi naa ka wonnoo ɗon, hannde kadi woni jooni, woni ɓuri ɗon jooni. Problème on tiiɗii jooni. Parce que jooni kamɓe ko ɓe wii men, ɓe waawataa hannde kadi ñawndugol mo. Problème ko mari kon kolondiri e reedu ndun kolondiri e ɓiɗɗo on quoi. Nawnaare nde wondi nden e mum. Mi faami, donc kamɓe on ɓe waawataa ñawndugol ɗum ɗon hannde kadi. Parce que reedu makko ndun hannde ni, mi faami, donc kamɓe on ɓe waawataa hannde kadi ñawndugol ɗum. Donc ɗo, Ko enen ƴettidata feere hannde.